дзӕбӕх у. Ӕгас цӕут, уазджытӕ! Мидӕмӕ нӕм рахизут уӕ хорзӕхӕй. Ам райгуырдыстӕм мӕ фӕстӕмӕ ӕрлыгъдыстӕм горӕтӕй горӕтмӕ алыгъдыстӕм, фӕстӕмӕ ардӕм ӕрлыгъдыстӕм. Уже пенситетты раздыстӕм. Мхер горӕты пенсионерӕн зын цӕрӕн у. Ам та хъӕумӕ нӕ федтат, уӕхӕдӕг алцыдӕр дзы ис. Хи цӕхӕрадон, кард зӕххыл цӕуӕм, дыргъбӕлӕстӕ нӕм ис, фос дарӕм. Мы уыдон руаджы цӕрӕм. Ма кӕимӕ цӕрыс ам, Къоста? Бинойнаг мӕ лӕппу мемӕ. Уый нӕм кӕсы, уый как ухаживающий кӕсы. Ма цы хӕдзӕрттӕ уӕхӕдӕг самадтат ӕви афтӕ уыдысты? Хӕнгӕ бакодтам, се рдӕгуырдтой та нӕхӕдӕг сарӕзтам иу. Газортӕ цӕуыл сарӕзтой, фӕлӕ мӕ нӕ хъӕуы нӕмӕй. Проект та мын нӕй, кӕд ӕй алы аз дӕр нӕ бисад кӕнынц, мӕнӕ ерыс кӕндзыстӕм афӕдзы кӕрон, афӕдзы райдайӕн, фӕлӕ дзы нӕмӕй. Мӕ сугӕй ӕндзарӕм, суг ӕлхӕнӕм. Мӕнӕ ирон пьесӕтӕ дзы ис хӕйуӕртӕ комнӕтты уыдон ӕндзарӕнмӕ. Ами нӕ пьес Сугтӕй ӕндзарӕн. Сугтӕй дурын пьес, ирон нӕхи дурын пьес. Мӕ хой зымӕг сугӕй ӕндзарӕм. Мӕ руаджы тӕвд. Цы ма тыхсын кӕны? Мӕ дӕ зӕрдӕлӕ йӕ сарӕзтой ФАП, мӕ дзы уым дӕр кусӕг нӕй. Ма уӕдӕ дохтыртӕм кӕдӕм фӕдзурут? У, ис ма дзы иу. Дохтыртӕ куы скоримӕ дзур. Ма уымӕ Лагирӕй ӕрбацӕуы? Не, уыртӕм журӕй. Мӕнӕ нӕ доны хабар дӕр аскъуыныг трубӕ ивинаг сты хӕтӕлтӕ иууылдӕр. Мӕ хой дӕр вӕййы къуылымпы дзы рауайы. Йе рзӕгъай горӕты цӕры хъуамӕ ардӕм цӕмӕ рлидза, цӕмӕ бахӕлӕг кӕна? Мӕнӕ йӕ воздухы тыххӕй ӕндӕр цӕмӕ акӕсут мӕм с природӕй уымӕ. Цогойтӕ ралыгъдысты Луарӕй. Мӕ сӕ тыххӕй ӕрцӕуын кодтой колхоз сӕ йед скодта ӕмӕ сын дӕлӕ ран мӕнӕн ныхас ран радтой хӕдзары бынӕттӕ ӕмӕ йӕ ам скодтой. Ам ӕрцардысты иу дӕргӕй фӕстӕмӕ алыгъдысты чи горӕтмӕ, чи Ӕллагирмӕ, чи Налцыгмӕ. Мӕ осрӕтты цӕрынц. Мӕн ма дзы баззадтӕн ӕз дӕр фӕстӕмӕ горӕтӕй ӕрлыгъдтӕн. Ахӕм мыггаг уыдысты. Хъӕуы та ма бирӕ цӕрджытӕ ис, Къоста? Ма хӕдзӕрттӕ дзы бирӕ, фӕлӕ цӕрджытӕ тынг гыццыл и. Кӕд ма дзы иу-дӕс хӕдзар мӕнӕ ахӕм коренные. Уый дон мӕнӕ 2000 дыккӕгӕм аз куы раивылди, уӕд уӕртӕ уым нӕхъӕн уынгмӕ аласта иу-дӕс хӕдзары бӕрц. Мӕнӕ ам дӕр дон калди. Ам дӕр бахъыгдардта, кӕмӕн йӕ цӕхӕрадон аласта, кӕмӕн йе скъӕт аласта. Хӕдзӕрттӕ кӕмӕн аластой, уыдонӕн хца радтой. Чи лагеры, чи горӕты, чи та ӕрдонтӕтты цӕрынц алы рӕтты. Цомут мӕм дӕлӕ мӕ фос фенат, скъӕттӕттӕ. Рацӕут нӕм. Уӕдӕ адон дын нӕ фосы конд. Мӕ сын ныртӕккӕ техи час у. Хос дӕр раттӕм нӕ рӕуӕдтӕн. Рауайут та. Рауайут, Годошка, рауай. Рӕсугъд у ай. Фос бирӕ уарзыс? Уӕдӕ, сӕ чи нӕ уарзы, ахӕм гыццылы куыннӕ бауарзын. Фӕлӕ сыл фыдӕбон бирӕ и, нӕ? Мӕ кӕм ныртӕккӕ нӕ фыдӕбонӕй цы ис? Фыдӕбон сыл ис. Кӕсын сӕм хъӕуы, зилын сӕм хъӕуы. Ам бӕлӕстӕй ам мӕнӕ сты иууылдӕр ӕнгуз бӕлас, адон балтӕ. Уӕртӕ уыдон курагатӕ, персиктӕ, фӕткъы дӕр дзы и, кӕрдо дӕр дзы ис. Алы сорт дӕр дзы. Дӕхи сагъд сты? Мӕхи сагъд сты адон иууылдӕр. Мӕхӕдӕг сӕ ныссагътон. Уӕд райдайынц калын дидинӕг. Уазал сӕ куы нӕ бахъыгдар, уӕд тыллӕг фӕдӕттынц. Фӕлӕ иуӕй-иу хатт уазал мӕ сӕ дидинӕгмӕ фесӕфы. Уӕд сыл нӕ нӕ тыллӕг нӕ дӕттынц. Уӕдӕ дзы сӕрды рӕсугъд вӕййы? Сӕрды, сӕрдыгон цӕуын хъӕуы нал мӕ сӕрд. Адон та дысты уыны сабелтӕ хуырхӕг, фалдӕр хъӕдындз, иннӕ та петрушкӕ. Уотӕ клубникӕ дӕр гыццыли. Клубникӕ дӕр дын дзы и? Уӕдӕ. Цы сӕрӕн дӕ, Къоста? Уӕдӕ хъӕуы зӕххӕй пайда кӕнын хъӕуы, истӕ ссадзынмӕ. Хъӕуы куы цӕрай, уӕд. Хъӕуы куы цӕрай, уӕдӕ. Мӕнӕ ацы муз бӕлас ӕрыгон бӕлас у. Мӕхӕдӕг ӕй ныссагътон. Иу 15 азы цӕуы. Дӕлӕ уыцы зӕронд бӕлас та хъыгдардта хӕдзары, стӕй уже хус кӕнын байдыдта. Мӕй акалдтон, фӕлӕ фыдӕлтӕй баззади йӕ уый, значит, ӕнгуз калӕн уӕдты кӕнӕ хатыр ракурын хъӕуы мӕнӕ цӕмӕн ӕй афтӕ кодтой, ӕз дӕр нӕ зонын ӕртӕккӕ мӕ уыдон куыд кодтой, ӕз дӕр ын афтӕ скодтон. Ӕртӕ кӕрдзыны скуывтон ын, бахатыр кӕ, фӕлӕ ӕгӕр уже афон хӕццӕ мӕ дӕ афӕндараст кӕнӕм. Мӕ сӕ нуазы дӕ сбуц кӕнӕм. Рахӕсс, рахӕсс. Акув, ӕнӕниз, ӕнӕмаст куыд уой нӕ уазджытӕ. Сӕ куыстӕй сӕ зӕрдӕ рухс куыд кӕна. Цӕхх. Йа, Хуыцау, уӕдӕ табу дӕхицӕн, Хуыцау! Хуыцау дын ӕз сфӕлдыстай цӕрынмӕ ӕмӕ дӕ хорздзинӕдтӕй хайджын куыд ӕмӕ уыцы арфӕ нын ракӕн. Мах иу хъӕуӕй стӕм, гыццылӕй рынмӕ дӕр. Ӕмӕ скъоламӕ Уналы уыди авдкъласон скъола. Ӕмӕ ӕз раздӕр бацыдтӕн. Фӕлӕ скъолайы дӕр ӕй нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ уый фӕстӕ уже, ну, иу дӕс, иуӕндӕс азты ныл куы цыди, уӕд уже базыдтам кӕрӕдзи. Ӕмӕ гыццылӕй рынмӕ дӕр кусгӕ кодта, уымӕн ӕмӕ сидзӕрӕй баззади, йӕ фыдхӕстӕй нал ссыди. Мӕ мӕ мад тынг тӕригъӕд кодта. Ӕмӕ-иу гыццыл куы уыди, йе пятый, первый, четвертый къласмӕ уӕддӕр уже бӕлӕсты бын куыста. Ӕмӕ-иу ма ӕз та-иу мӕ мадимӕ ныццыдтӕн, ӕмӕ иу ӕртӕ йӕхӕдӕг дӕр радзурдзӕни. Иухатт ын афтӕ акус, мӕ хур Къоста, акус, ӕз дӕм мӕ чызджы ратдзынӕн. А я же это все нӕ йӕ бамбӕрстон, йе цытӕ йын дзырдта, уый. Иуӕрдыгӕй фӕстӕмӕ уӕд. Ӕмӕ уже куы рахъомыл сты ӕмӕ Дуналы фӕсивӕд чызгӕй-лӕппуйӕ бирӕ адӕм дзы царди тынг. Мӕ афтӕ лымӕн цардыстӕм, уыдыстӕм хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕрты хуызӕн. Ӕмӕ нӕм уыди клуб, Уналы стыр клуб, ӕмӕ нӕм алы къуыри дӕр-иу кино ластой, алыхуызон кинотӕ. Бынӕй та дзы уыди читальный зал и почта, ӕмӕ-иу читальный залмӕ ӕрӕмбырд сты фӕсивӕд иууылдӕр чызгӕй-лӕппуйӕ. Еныр мах хӕсты сывӕллӕттӕ нӕ, ӕмӕ гыццылӕй рынмӕ мӕнӕ уырыссагау куы зӕгъынц, мы самостоятельные. Алцыдӕр нӕ, нӕ мадӕлты, нӕ мадӕлты уынгӕ дӕр нӕ кодтам. Райсомӕй-иу ацыдысты, раздӕр арстой хӕсты фӕстӕ ӕртӕ фӕндаг. Мӕнӕ Транскам чи у, уыцы фӕндаг. Стот сын уыди быдыртӕ, далӕ ды Рамоновайы фале сын йом уыди быдыртӕ. Мӕ уыцы быдыртӕм гыццыл сывӕллон авдӕны, афтӕмӕй мын-иу мадӕлтӕ кодтой, мадӕлтӕ кусгӕ кодтой, сывӕллӕттӕм та сылгоймаг касти афтӕ. Ер мӕ хистӕр лӕппуйыл цӕуы дӕсӕм дыууиссӕдз азы, уже ды погранвойскаты фӕкуыста ӕмӕ уый куы райгуырди, уӕд скъоламӕ кӕдӕм бацыдаид, уый нӕ уыди. Мӕ уӕд мах загътам, ныр куыд кӕнӕм, ныр цы кӕнӕм, кӕдӕм нӕ цот цӕудзысты. Ӕндӕр мах дӕр уыналӕй нал ӕгъдаиккам. Мӕ уӕд Къоста бригадӕ скодта йӕхицӕн, ӕмӕ уыцы бригадӕ райсомӕй-иу ацыдысты, ӕмӕ йӕм мисӕхсӕв 12 сахатыл ӕрцыдысты, ӕмӕ дыууӕ азмӕ бакуыста ӕхца, ӕмӕ уыцы ӕхцайы горӕты балхӕдтам хӕдзар. Розӕ, ной та уӕ бон куыд райдайы? Бон? Куыд райдайы Къостаимӕ? Цӕмӕй? Ну, алы мӕныл дӕр ӕндӕр хӕстӕ вӕрди, ууыл дӕр ӕндӕр хӕстӕ вӕрди. Хӕдзары мидӕг ис. Уый та йӕ фосы куыст кӕны, йӕ цӕхӕрадӕтты куыст кӕны, ӕз дӕр ӕм фӕкӕсын, лӕппутӕ дӕр нӕм фӕкӕсынц, чызг дӕр нӕм фӕкӕсы. Уал азы цӕмӕй ӕмкъайымдзу фӕцӕрай, уый тыххӕй цы хъӕуы? Барындзинад, бӕхсондзинад. Еу дӕм куы уа, ахӕм бинонтӕ нӕй, ӕмӕ чи нӕ базмӕлы. Мӕнӕ ма тӕбӕгътӕ дӕр базмӕлынц, фӕлӕ барын хъӕуы. Ахсджиагдӕр цы у, кӕрӕдзи адӕм куы мбарой, кӕрӕдзи куы уарзой, кӕрӕдзийӕн хорз хуыздӕттӕ сӕ зӕрдӕ куы зӕгъа, уый царды мидӕг уымӕй фыццаджыдӕр ӕнӕниз куыд уой, мӕнӕ уыцы ӕвзӕр низтӕ куыд фесӕфой, уый дын царды мидӕг ӕндӕр цы.